Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ run waŋ. Good morning, good morning, good morning, good morning. Malɛ kɛ run waŋ kä nɛy diaal kɔn ca bakä kɛ run waŋ alɔŋ kä ŋa̱t tämɛ. Ɛ thaa bädäk mɛ tekɛ 35. Ɛ thaa bädäk, ɛ thaa bädäk mɛ tekɛ 35 kä ŋa malɛ. Cɛ yɛn diaal ner Division 20 Beaver. Nɛy diaal kɔn gui yɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nuɔr Bai malɛ. So ŋä la wa ca bi cɔl Nuɔr Bai because ciöt mi cɔal kɛ Bai, meaning mi cɔal kɛ Bai, word mi cɔal kɛ Bai, sorry, word mi cɔal kɛ Bai thok Ja̱a̱ŋ. Ya ko cieŋ cɔl kɛn ɛ Bai. That's why jɛ la cɔal jɛ nɔmɔ. Ci ciek kɛ lɔ kulɛ jiö ɛ yɔ̱ŋ ɛmɛ cɔl na nɔmɛ dan la ŋun dee mbum jɛn ɛ lat jɛ. Wä ba na cɔal Nuɔr Bai cɛ yɛ ner gan mani nyal diaal tin kɔn ɛ nɛn yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛy diaal kɔn ɛ ci ner mal mɛ gɔaa lɔŋ, ner yɛ kɛ mal mɛ gɔaa lɔŋ. Good morning to you too, dear brother. Bɛ thiaŋ malɛ, mal mɛ gɔaa lɔŋ, mal mɛ di̱i̱t. La mal rɛl la mal mɛ gɔaa lɔŋ, mal mɛ di̱i̱t ko̱r malɛ, mal mɛ gɔaa. Nɛy diaal kɔn ci wä nhial cɛ ner kɛ mal. Na yɛn diaal pär gaat Nuɔri. Ɣän ba bɛ raar kɛ nhiam ma kan wä rɛy ruac nan gör wä bä ruac thi̱n. Ner nyiɛ mar diaal, nyiɛ mar nya wär pal, wow, journalist nya wär, malɛ, malɛ nya mɔŋ, malɛ dear sis, mal mɛ gɔaa lɔŋ, malɛ Biba. Ci ner kɛ mal mɛ gɔaa lɔŋ, Mama Mary, malɛ, mal mɛ di̱i̱t lɔŋ, Rebecca, malɛ, mal mɛ di̱i̱t. So before kan wä kä tin kɔn gör wä bä ruac thi̱n tɛkɛ mɛ gör bä lar yɛ, na liɛŋ ni mɛ. Ala na mɛ tɔ kɔn tin ɛ ko̱r kä social media, ciɛ jɛn. Ko̱r nan tɔ kɔn tin tɛ dup diaal tɛɛr kɛn jɛ. Dup diaal kɔn tɛɛr kɛn ko̱r. Nɛy ti kɔn tɛɛr ko̱r kɛ rɛdɛ kɛ jɛ. Ciɛ kɛ ŋän ŋä rɛdɛ kɛ ko̱r nan bɛ ben kɛn mɛ ci ben kä social media. Cuarɛ ja diɛ wee mɛ ci raan cɛ biɛt ciɛ ci kän thilɛ mɛ ci lat, dɔŋ i̱ ɣöö tɛk kɛ ram mɛ ci jɛ attack, no. Ca raan bä luäŋ kɛ ɣöö ba attack. Especially nyam mi cual kɛ nya lel kɛnɛ nyandɔ. Cikɛ easy girls. Kä Nuer community, okay. A lar yɛn i̱ gɔaa liɛŋ a jɛ kuäär yɛn gan mani nyal diaal ti kɔn la raan diɛɛr. Mi tɛ mi ci raan liɛŋ gua̱a̱r diɛn kä nɛy tin kɔn ti ruac. Ɛn ɣöö dɔŋ dee raan a guiy, okay, kä ji̱n mɛ ci biɛt ɛ dɔŋ dee raan duran. Kɔn nyam mi cual kɛ nya lel kɛnɛ nyandɔ. They are not easy girls. Cikɛ easy girl kä Nuer community. Mi lɔni ɣöö tɛk kɛ tha̱a̱ŋ wundɛ mɔc bɛ mɔc kɛ attack kɛ duundiɛn kɛ tha̱a̱ŋ kiɛn bi go̱r bi kɔt jɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö jɛn kɛ nɛy ti ca nhɔk kɛn bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dɔr plus ɣöö kɛn. Ci Kuoth kɛ moc kɛ lɔc gan mani tin wuni kɛ wun nuɔrɛ bum lɔcdɛ cärkɛ diet ɛ pay lath. So ba yɛ la lär ɣöö cuarɛ ja diɛ wɛ mi ci raan cɛ biɛt dɔŋ maybe. Ɛ duŋ kɛ ɣöö tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ lat tɛkɛ ti ci raan kɛ biɛt ti ci raan bo̱o̱th. So larɛ yɛ ruac mi ciɛ kɛ ɣöö nɔ before kan wä rɛy ruacdä mi naan a ta̱thi̱n. Ɣöö Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn ti la diɛɛr. Luɔyɛ ni message ni kun kɔn cɛ jɛ kä inbox a jɛn te kɛ riet ɛmɔ. Yɛn nɛy diaal a ciaŋ a question. Kɛ tin liŋ yɛn kärɛ jam jiɔm bɛ yiŋ puɔt kä bi thul la bäk. Cɛ kɛ riet mi ca lar ɛ gur kɛn bi thi̱n mi ti nɛy kä Kakuma kɔn gaat ti tiɛn. Ɛ wee tur mi a bi puɔn kä Kakuma ram mi tɛl ti bar bar rɔ go̱rɛ ŋa̱t kä rɔ go̱rɛ rɔ riet a patan. Nyɛn i̱ rɔɔdɛ riet a patan kɛ tur mɛ. Ram mi ci lɛc kɛ luäŋ kɛ kum. Cɛ wä ba lɛc kɛ wä la ni kä mi cual kɛ ŋa̱t kä ba kä naŋ ni kä machine la bini la mi cual kɛ dry clean. So la latdɛ jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi go̱o̱rɛ ɣöö bɛ na bɛ kɛ dɛp. La latdɛ riet ɛmɔ. So su la put mɛn gua̱a̱dɛ bɛ pek thi̱n kɔn rɛy ko̱r wanɛ thi̱n. Ram la bä raar kɛ thuɔmdɛ mi cɛ go̱o̱r wä bɛ lat bɛ lat ciɛ jɛn bi na pen wä bi na wä nhiam. Ɣän bä ben nhiam kɛ min kuŋä lɛ nɔ raar ba raar kɛ dup da̱ŋ rɛw question ni da̱ŋ rɛw ti ca thiec. Very serious nɛy ti bum nɛy ti dit. Nɛy ti dit in kɔn ci thiec kɛ jɛ. Bä ben kä yɛ kä mi kuɛ cu tekɛ liɛŋ yɔ liɛŋ aŋä kɛ dɔk kɛ jɛ wä nan ci thiec kɛ yɛ min nhiam. Ɛ luɔny Gat Macar. Ba raar kɛ kui̱dun yɛn mamani ti kɔn ci thiec tin ciaŋä in bɔkɔ ti liɛŋ yɛn kɛ. Ba kulɛ luɔc yɛn nɛ ala nyin kumɛ. Mɛ te kɔn thi̱n ɛ ma mɔt rɛy wec kä Jinub Sudan ɛ wee kumɛ. Ciɛ jɛn. Niɛn kɔn nɛy ti kɔn lar kɔn ɛ wee ciɛ kumɛ wee ca kɔn bɛ thɛy raar thi̱n ciɛ kɛ kar jiath. Ɛ wee ci nɛy tin kɔn ɛ te wi̱i̱dɛ rɛy kuäärädɛ ca bɛ naŋ ɛ kɛn ɛ la dundiɛn. Kä kɔn nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë ci gua̱nikiɛn ca Jinub Sudan ca go̱r ɛ kɛn. Kä tekɛ luth kɛ wei kɛ mun inan kɔn nɛy diaal kɔn in cɔal kɛ ji̱ cuŋä tekɛ luth kɛ wei ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wee kumɛ. Bä yɛ kulɛ la riet ɛmɛ ala nyin kumɛ la cärkɛ kɛ nyin dueeri. Kä nɛy da̱ŋ rɛw ti ci kuɛn. Mi nɔni wee jɛn puɔ̱nydɛ nyin dueel. Wee ba lɛp bikɛ wä raar la tɛkɛ yɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti kɔn ci kuɛn. Cärkɛ kɛ nyin kumɛ. Mi tɛkɛ mi la rɔɔdɛ rɔ masli ciɛ tɛkɛ mi yɔɔy rɔɔdɛ. Kä kumɛ kä ka̱n ɛ lat ɛn ɣöö jɛn ɛ ba lat ɛ kɛn ɛ ri kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kumɛ ca jɛ lat kɛ. Ɛn policies ɛmɛ ciɛ ruac mi lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ ŋa̱c kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛn ca tuɔ̱n ɛ kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Ti la lat kɛ jiɛ ɣöö yɛn nɛy ri kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ South Sudan luɔc ɛ mal ɛ 2018. Kä luɔcdun malä ɣöö bia kuäär malä bia lony kä thi̱ji̱. Mi tëëkɛ ti ci ben nhial kɛ jɛn wä kɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ɛn tämɛ kɛ ɣöö lar kɛ jɛ dɔ̱ŋ derɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee lony ni jɛ ka̱n ni ka̱m kɔn. Yɛn nɛy diaal kɔn ci thiec kä go̱r kɛ jɛ dee yɛn tekɛ li̱eŋ thi̱n ka̱n ni ka̱m kɔn. Ciɛ jɛn. Mun ni ɣöö mi cieŋ tëëkɛ käth mi ŋäc kɔn nɛ kɛ ɣöö kɛ nyin kumɛ. Ɛ kumɛ kɔn bä raar ɛ la kumɛ banɛ kulɛ ben kɔɔr kumɛ. Ciɛ jɛn. Bi kumɛ bä raar ɛ la kumɛ banɛ kulɛ ben kɔɔr kumɛ. Min ba lar yɛ yɛn dieth diaal kɔn in thiec kä diɛɛr ko̱ ŋa̱c jɛ min thiec kä yɛ. Ɛ go̱r kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min pal yɛn ɛ ci Kuoth cɛ laŋdun cɛ liŋ. Continue kɛ pal ko̱ kɛn nɛy tin kɔn ɛ ca jɛ go̱r bi Junub Sudan tekɛ mal ka rɛy duɔ̱p. Continue kɛ pal ko̱ bia Kuoth bia thiec ɣöö a mal a ŋunɛ kɛ kui̱ Junub Sudan. Ciɛ jɛn. Mi run ɣöö jɛn ma wä yɛn wä continue ba duɔ̱ɔ̱p ba yiɛc. Tin diaal kɔn car la rɛy duɔ̱ɔ̱p kä pen kɛ duɔ̱ɔ̱r ɣöö bɛ pɛn guäthdɛ. Bi Kuoth ɛnan ɛn cua lo̱k Kuoth cak ɛn cak mun mɔ cua lɛ mun Junub Sudan. Bɛ ji̱kɛ. Nɛy tin jiɛ diaal bɛ kä woc. So na ma jɛn ɛn dee loc ni riet kun ɣöö ma yɛ jɛ gɔaa ɣöö nyin kumɛ ce̱tkɛ kɛ nyin duëël. Kä nɛy ti dieth kɛ gaatdɛ kɛ. Ciɛ jɛn. Nɛy ti kɔn ni cɔal kɛ ji̱ cieŋ mä kän yɛn a lar ɣöö bi nyin cieŋ nɔn wä raar cäŋ ani ɛn gar guurun. Cɛ dee bɛ rɛy duëëlun. Ciɛ jɛn. Jɛn an a kula liŋ ba wee mi ji̱ cieŋ cɛ rual kɛ cu rɔɔdɛ mat kɛ. Ti ti kɛ nyin kumɛ. Min diw yɛn ɛ dee lat ciɛ jɛn a ba lat cäŋ tɛm a ŋa̱c. Ciɛ jɛn. Cɛ bi ruac thi̱n ɛ täämɛ yɛn dieth diaal kɔn ci thiec. Kɛ ɣöö naŋ yɛn ɛ serious kä go̱o̱r yɛn ɛ kɛ lɔcdun. Liɛpnɛ amäni ɣöö ci min te nhiamdan cɛ pɛn thi̱n. Ma bɛ pɛn thi̱n ɛ kɔn diaal banɛ ŋa̱c. Ciɛ jɛn. So ciɛ mi go̱o̱r ruac ɛn ɛmɛ, ciɛ mi go̱o̱r ruac. Ciɛ mi go̱o̱r ruac ni yɛn diaal kɔn in pɛth dee raan bä raar dee celebration lat ciɛ gua̱a̱dɛ. Mi ci wee guiy yɛ ciɛ gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö kɔn te kɔn ko̱r kɛ ram mi go̱o̱r i̱ nyaak. Ko̱ŋ kɔn kɛ gua̱n nyaak kä mi nyaak ni wei. Ciɛ jɛn. Kɛ nɛy tin diaal kɔn mi tɛɛkɛ mi ca la lat kɛ kɛn kä cɛ pɛn guäthdɛ ɣöö jɛn i̱ ɣäär ca ku lat tɛɛkɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti ca kɛ lɛl cɛ gɔaa ɣöö ba kɛ jiök ɣöö i̱ kä mëë lär nɛy yɛ bia dhiel i̱ ben thi̱n kɛ ɣöö kɛn mi kuɔkɛ thi̱n ɛ kɛn go̱r kɛn ɣöö ba lar ɛ gua̱n cuŋ ɛ tɛ duer. Ciɛ jɛn. Kä nɔmɔ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ töl wi̱i̱diɛn mi ca töl wi̱i̱diɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci kɔn bä bä raar kɛ pɛth gueynɛ ni jɛ kɛ. So ruac ma jɛn an dee loc ni riet kun ɛ ciɛk inɔ yɛn i̱ tin di̱t tin kɔn i̱ ci ben. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duun dhɔaaran rɛy lɔɔkä yɛn i̱ diaal kɔn tin ci nen kɛ situation te lɔw tekɛ thi̱n dhɔaaran rɛy lɔɔkä ni pan. Ci nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ mɔr leni ca rɔ la ka̱p cuɔ̱ŋ dho̱ri da̱ŋ rɛw tin kɔn i̱ ca kɛ thɛt thi̱n raar amäni wi̱c kiɛɛr. Ca rɔ̱diɛn la ka̱p cuɔ̱ŋ kä ka̱rä ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn i̱ cikɛ thiɛl. Cäŋ ëëdan ɛ ci wëë kɛ gari. Cäŋ ëëdan ɛ ci wëë kɛ gari raar. Mëë ca ɣɔk ca kä naŋ a kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Wugal, dhɔr mi cɔal kɛ Akobo Tiɛgol, a jɔk yiër ɛmɔ kɛɛliw ɛ wä ni dhɔr mi cɔal kɛ kui̱ yiër kä Nyikaar. Mëë ci gari mëë cikɛ bä raar ɛ cikɛ wä kɔr ɣɔw. Gua̱a̱th ëëdan ɛ ca naath ca kɛn tin ca ŋa̱c ɣöö ji̱ dhɔaar ka tin thil gua̱a̱th mi ci kɔn thi̱n. Ŋäni ɣöö tämɛ ka kä plan in mi tekɛ thi̱n kä plan an ɛ tekɛ thi̱n yɛn nɛy diaal kɔn in cɔal kɛ ji̱ cieŋ amäni yɛn nɛy kɔn tin nan gaar ya gui̱i̱diɛn bä. Ci gaar jɛ tɛk serious. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö jɛn ɛ tɛk kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Mɔmɔ ba la̱r yɛ kɛ kui̱ dhɔaaran kɛ ɣöö diɛɛr kɔn kɛ ɣöö dhɔr tɛɛdi nɛ kɔn malkɛ ka thi̱n kä gaari ca waŋdiɛn ca lɛp gua̱thni diaal kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Ka gui̱i̱ gua̱n tɛɛr ɛnan ca no̱o̱ŋ kɛ ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ nyieny kɛ jɛ. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ duŋ gaat Bor Cäär, gaat Bor Cäär tɛm mi go̱o̱rä ba la̱r yɛ. Wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok, anytime soon ɛ kuɛ tɛm ni ɛ walɛ kɛn ɛ run. Derɛ tuɔl ɛ ɣöö dee kumɛ dee campaign. Dee kumɛ wurä mi cɔal kɛ Majok Alual la kur Nyamiak lɛ ben nhial. Kä ti kɔn ti liɛŋ kɛ mɛn bä kulɛ lar yɛ jɛ nɛn. Yɛn i̱ diaal kɔn mɔ yɛrɛ kɛ wändi böl böl kä social media. Ciɛ tin kɔn kuɔth kɛ cieŋ a kɛn. La tiɛmɛ jɛ gɔaa ɣöö ruac yɛn rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö kɛn gaat ti da̱r ɣöö ti̱ti̱ kɛn diaal kɛ lɔw. Kä kɛn diaal ti rɛy diɛɛr amä gɔaa. But kɛ kɛn i̱ dee kɔn ti ca use ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn pa̱nykiɛn ba ŋu lɛl ɛ kɛn ba kɔn na kɛn ciɛ ba yɛ bä thɔny piny. Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn tin kɔn ɛ te kui̱nikiɛn yɛ luɛɛk ɣä kän thaak ni pɛn thi̱n. Ku anytime soon kumɛ gat i̱ Nyalɛw kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok ɛn kɛnɛ wei kɔc. Mi naŋ kɛ jɛ kɛn kɛ jɔk ruac i̱ wei kɔc kä leth wei kä rɛy lɔɔkä. Anytime soon derɛ ben piny. Jɔc jɛ ɣöŋ kur Nyamiak jakä tɔp ala ɣöö jɛn jɔc jɛ bɛ ben nhial. Kä ben ɛ nhial bä kur bä ŋot i̱ thil pärkɛ. Kɛnɛ gar ga̱a̱cni riäk. Lakin yɛn i̱ tin kɔn in däk yɛn community kɛ lëpkun. Ti cäŋ a ni mɔm mi bi raan a kuany kɔɔrɛ. Kä kɛn i̱ di diaal ɛ ti. Ka bɛ lëpkun ka bɛ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö community ci rɛydɛ thiak. Community Lɔɔkä ci rɛydɛ cɛ thiak. Kɛ ɣöö tin görkɛ gaari görkɛ ɣöö Lɔw. Ca kɛ bi ni no̱o̱ŋ nɛy kɔ̱kiɛn ɛ tämɛ kɛn ba rɔ kun a thiak kärɔ̱. Anɔmɔ ca toor yɛ ga̱a̱c kä jɛn wa fulfill ɛ wur mi cɔal kɛ Kur. Kur ɛn tämɛ bɛ bä raar bɛ lar ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn ɛ wur gön. Ciɛ jɛn. Ce̱tkɛ mi la yɛn a lät mi kualɛ lueen ɛ yɛ. Yɛn gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Lɔɔkä bɛ ben ɛ la gön mi jɛn ɛ bɛ ciɛ nyɛ gön diaal bɛ kɛ jiö ca kɔn ya ɛ nyɛ biɛl. Min ca dee took Garga̱a̱y ɛ ma ci Garga̱a̱y ɛ dee took. Ɛn nɔmɔ ca ba̱ny rɛydun yɛn caap ala ɣöö jɛn ɛ jɛn ɛ ca ɛ wä ŋuäk ɛ ca ka̱m kɛ. Ɛ kuäär yɛn ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ba lät kä rɛydan liaŋ ɛ ŋä gɔaa. Yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ tëë lɔcdun. Bɛ wä ben kɛ jɛn tämɛ nɔmɔ bɛ wä used kä jɛn mi te thi̱n i̱ wän. Ciɛ jɛn mi run ɣɔn tämɛ ba kuɔ ka̱m raar kä ba tɛth nan ɛ ca la̱t wanɛ mɔni. Ba result kɛ ba kä ku bɛ cual kɛ Kur. Ciɛ jɛn. A nɛy ti kɔn mi wä yɛn ɛ wä kään ciɛ waŋdun lɛp yɛ Lɔw. Bɛ pɛn wi̱i̱dun ɛ jiäk la ni yɛ mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw kä jɛn plan ɛn ɛmɛ. Tiɛɛdɛ thukkun yɛn gaat kɔn ɛ cal kɛ gaat Lɔɔkä kä gaatkun da̱rɛ wä kɔn ɛ ca kam yɛ. Ma luɔy kɛn kɛ gaat da̱rɛ wä kä party SPLM ɔ ciɛ wä thilɛ wä Lɔw kä kiɛn. Lakin kɛn ɛ da̱rɛ wä ci jɔɔy wä kɛn pa̱nykiɛn cikɛ riɛk kɛ tëk ciɛ mankiɛn pekɛ kɛ families kiɛn. An kɛn families kiɛn mi ca rial kä kɛn ɣöö kɛn ba gaatkiɛn ba kä rɔm kɛ riɛmkun yɛ Lɔw ba yi̱ŋnä. Mɛ luni ɣöö mɛ berɛ yɛ pärɛ kɛ mɛ wä raarɛ. Duŋni ɣöö mɛ mɛ ca pi̱thɛ. Bia wä ŋɛɛr yɛn kɛ guey guɛcɛ kä bia bɛl kɛ kɔ̱ŋ. An ca yɛ bi nööŋ ratdädiɛn kɛn jäpɛ ni ti ri̱i̱p bɛ tuɔɔk ɣöö jɛn tämɛ pa̱ny mi ɣöö bɛ rɛy kuur bɛ rɛw tuɔɔk. Dɔ̱ŋ bɛ lar ɣöö ba dee ba woc gua̱thni diaal kɔn te caap tekɛ thi̱n ba kä nɔ̱a̱n. Dɔ̱ŋ bi dee Jɔŋlei bɛ wä beth gua̱a̱th nan dee rɔɔdɛ lot kɛ ɣöö dee ca tɛɛrɛ ca. Dɔ̱ŋ bɛ wä tuɔɔk bä ɣöö bɛ kɛ woc kä gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n bɛ lar nɔ kɛ ɣöö jɛn bɛ lɛ ben kɛ jɛn cap ɛmɔ kɛ ɣöö bi ca pul bɛ rɛy. Ciɛ jɛn ben caap rɛy. Thilɛ dee mi bi rɛ nyɔk kɛ bɛ rɛy kä gaat Jinub Sudan kɔn ɛ nak kɛ yɛn i̱ wä bia rɔ ku bɛ näk kärɔ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn gaat Bor cäärä kɔn i̱ bia rɔ ku bɛ näk kärɔ ti bia ku tɛɛny ni rɔ̱dun bɛ leny ni ɣöö jɛn. Jɛn puɔ̱nydɛ bia i̱ ca yɛ näk ɛ dee Jinub Sudan. Bia rɔ ku näk kɛ näk in jiääk. Mi wëë kään cia pɛl. Duŋdɛ ɣöö mi ŋän yɛn ɛ tämɛ kuayɛ la ka̱m lɔcdɛ. Cia dɛ wä kuar ga̱a̱n da̱rɛw kɛ ɣöö ga̱a̱n da̱rɛw. Ci duniɛn jɔɔc ɛ gɛy. Nɔmɔ mi lar ɛ yɛ ɣöö anytime soon bi kumɛ Kur Nyamiak bɛ bɛ rɛy. Believe you me. Kumɛ Kuɔr bɛ bɛ rɛy bi kumɛ Garga̱a̱y bɛ ka̱c raar anytime soon. A kuɛ tɛm yɛn walɛ wëë kɛ wä nhial. Ka̱rɛ bɔ kä ga̱r da̱rɛw. Ciɛ jɛn. An ɛ jɛn capä nɔmɔ jɛn plan nɔmɔ kɛɛliw. An ciɛ lät kɛn. Ciɛ jɛn. Lät a gua̱ndiɛn ni Salva. Mëë dan ca Riɛk Ga̱a̱y nööŋ rɛy kɛ wec kɔc. Cɛ kumɛ Ndo̱l bɛ jak kuec cɛ lath kɛɛliw ca ma jiök jiök ji̱n a cɛ ku gɔaa ruacɔ. Ca kilɛ ni yɛth kä piny a Riɛk Ga̱a̱y kɔ an tɛɛkɛ nɛy ti ci fail ti kän ɛ kɛn exam luäŋ. But ca result bi cua result ba kɛ wä cual kɛ ma jiök. Jɛn wek kɛ ma jiök kɛ nɔmɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. So ruac mɛ jɛn an lar yɛ ɣöö yɛ ca wee use gön kɛnɛ muɔr. Kɔn diaal gaat din a i̱ gɛɛkä. Liɛŋ a jɛ a gɔaa. A jɛn nyɛ gön duɔl. A yɛ ca wee use a politician ni da̱rɛ wä ti̱i̱ tin kɔn ya te diɛn moc kɛ lia̱a̱dan. Liɛŋ a jɛ a gɔaa ruac mɛ. So jɛn an dee go̱r dee lar yɛ. Ɛn bä ben kä ma mani da̱rɛ wä. Mani nuɔrɛ da̱rɛ wä ti a wanɛ mɛ. Mani nuɔrɛ da̱rɛ wä ti ca ciaŋ nuɔrɛ ca ka̱m raar a kɛn. Ti la luek kä gaat nuɔrɛ kɛn. Go̱r wä bä kä ba lar thank you ko raan mi tëëkɛ mi gɔaa mi lätdi. Ba gat lar shukran kä ba ram mi di̱i̱t ba lar shukran. Do̱ran kɔn nuɔrɛ tɛɛ ti ŋuan ti ben thi̱n. Ti go̱r kɔn ɛ ɣöö jɛn banɛ tëkdan la cuɔmnɛ lɛɛ. Mi luɔ̱n ɣöö mi tɛɛkɛ nɛy ti ca rɛ jiɛc kä manä kɔn. Ti la bäk raar kɛ kui̱ kɔ ti̱em kɛ na ta̱a̱ kɛ wal ŋän nyandɛ wä tɛɛ lɔcdä kɛ kɛ. An tɛɛ lɔcdä lɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn dee kɛ cieŋ rɛydan because ba kɔn ŋi̱eec ɛ kɛ. Mama Nyari ni buk. Gör wä ba bä raar kɛ jɔw mi cä liŋ kä ji̱ kä ba jɛ bä lar shukran. Yɛn Mama Nya Col la tut diɔt ciɛ car köm. Nɛy ti da̱rɛ wä ti ti tëëkɛ jiööl ti ca lat ɛ kɛn ti gɔw kɛ lui̱k kɛ kɔn kɔn naath. Ŋän ba tuek kɛ Mama Nyari ni buk. Mama Nyari ni buk. A ji̱ ram kɛn mɛ ruac kɛ social media. Kä la nhɔakä ta̱a̱du. Kɛ ji̱n cia bi raar kɛ thuk duëël. Cia bi raar i̱ cieŋa kɛn i̱ cieŋa. La nyuth ni na ciaŋ mi tɛkɛ gat mi ci mi gɔaa ciɛ la la kui̱ support kɛ lɔcdu kɛɛliw. Pi̱i̱th ni na. Jɔwɛ dan ɛ ci lat thiaŋ kɛ kui̱ gan ma jiök ci lat dee tɛth kɛ jɛ lɔŋ mam. Do̱ran yɛn naath ci ji̱ kɛ cikɛ yɔ̱ŋ. Kɔn rɛy dee kɔn te rɛy dee kɔn diaal canɛ yɔ̱ŋ. Kä min yɔ̱ŋ kɔn ci yɔ̱ŋ cɛ wä bal kä gaat dhɔli. Ni cäŋ amani rɛk. Min yɔ̱ŋ gaat dhɔli wä wun nuɔrä mi lätdɛ mi cɛ luäŋ kɛ lätni. La ŋɛɛny inan a tekɛ jɛ rɛy tɛkädɛ. La jakɛ jɛ kɛ wä jiɛn puɔ̱nydɛ bɛ nyuään. Ci wä nuɔrä cɛ la nyuän. Kɛ wä lätdɛ mi cɛ luäŋ kɛ lätni. Tin diaal kɔn derɛ luäŋ ni duɔ̱ɔ̱r thilɛ guamɛ jiäk kɛ thi̱n. Cɛ wä nuɔrä cɛ yɔ̱ŋ kä cɛ jakä wä jɛn puɔ̱nydɛ. Ci cärkɛ cikɛ kään cikɛ ŋuɔt guäthdiɛn. Mi tɛɛkɛ mi ci kɔn a la nɛɛn banɛ ben kam nath a la rɛy. Mi lɛ rɔɔdɛ dhɔr guan ma jiök ki̱i̱r ɛmɔ jɛn go̱r kɛ wur jäŋ a wä bɛ piɛth rɛydan kä jɛn la ruac nɛ a thi̱n ni cia. Kä social media. Ɛn ɣöö mi tɛɛkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t ciek kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kuɔ̱ɔ̱k kɛ kɔn kärɔɔdan. Ci gɔaa ni lia̱a̱dan kɛ ɣöö kɔn banɛ li̱w kɔn kärɔ̱. La gɔaa ɣɛ puc ɣöö kɔn banɛ yi̱ŋ la banɛ raar ɣöö banɛ lar ŋak ɣäŋ a wi̱c cɛ ri̱n ŋak. Tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t kɛ kɔn ini tëë diaal tëë kɔn. Kuäär ti ri̱t ti te kɔn tin ti tämɛ kuɛ tɛmɛ kä kuäär a i̱ ɣöö wänä kä kuäär kɔn la kuäär a ji̱. Kɛn diaal kɛ kuäär lieth thilɛ rɛydiɛn thilɛ mɛ ku kɔn ben pet thi̱n kɔn ji̱ kiɛn. Ca ji̱ kä kuany kä kumɛ kä party SPLA-IG thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n. Ca ji̱ kuany kä SPLA-IO thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n. Ɛ title. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la wä di ni cieŋ kä nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhuaar. Mëë danɛ ca wur mi cɔal kɛ Gatluak Yien mëë ca kuany. Ro̱l jiök ki̱i̱r. Mëë ca Gatluak Yien ca kuany go̱r kɛ ɣöö dee wur dan cɔal kɛ Gatluak ŋa̱t kä mi te thi̱n dee woc kuäärä. Mëë ci wur mi cɔal kɛ Gatluak Nhiam. Cä ciöt gua̱n ca pa̱r, sorry, forgive me. So mëë ci wur mi cɔal kɛ Gatluak, mëë ci Gatluak Yien mëë cɛ ben kuäärä mëë ca ben kuany ɛ ɣɔw ɛ yɛt. Kä ci naath cikɛ gaak. Ci wurɛ danɛ te kuäärä kɛɛl kɛnɛ gari. Ca lar ɣöö ca dee wee rɛy köör kä cɛ ko̱r cɛ tɛɛr. Cu wur mi cɔal kɛ Gatluak Yien cuɛ back up. Cuɛ wee di̱t ni dhɔr kä ŋä. Yɛn ciɛ marä ɣä bä nyuur. Cu wur mi cɔal kɛ Gatluak Yien cuɛ nyuur kɛ ɣöö cɛ yɛ go̱r bi gaat ma jiök ki̱i̱r bikɛ li̱w kärɔɔdiɛn. Mi tëëkɛ mi ci ben in täämɛ nyɔk. Kä ci gaari da̱ŋ rɛw lo̱ckiɛn cikɛ buɔ̱m derɛ yi̱ŋ gɔaa puc ɣöö dee raan yi̱ŋ bä raar kɛ wee ci ben kɛ ji̱ raan mama. Ma kualɛ rɛ ji̱ cukran kɛ ɣöö ji̱n ci bä raar ci di̱t cikɛ cɔɔl. Cikɛ jiök ɣöö bia ruacnɛ ruacɛ kɛ gaat kä lueekɛ. Amäni ɣän bɛ dee jɔwdä nyɔk kɛ ma thi̱n la raandun mi cɔal kɛ Nyier Nuääri. Ɛ duny cieŋ ɛnɛ mɛ. But käthi nanɛ cia cop thi̱n koc cia cop ni koc cia thum mäc ni guay ki lɛc mi ɛ thokdɛ cɛ guay la lia̱a̱ te thi̱n. Tiɛmɛ jɛ ɣöö cia thuɔ̱k. Yɛn gaat ma jiök ki̱i̱r tiɛmɛ jɛ ɣöö cia thuɔ̱k. Cia ma te yɛn ɔn tämɛ cia ŋuan. Kä ma te yɛn ɔn tämɛ nɛy ti kɔn te thi̱n. Kä nɛy ti nyin tiit. Lia̱a̱ nanɛ cia wä thi̱n kɛ kɔr run ɛmɛ wänä kä run da̱ŋ rɛw. Cɛ thu. Cuarɛ jɛ liɛ go̱r ɛ ɣöö mi tɛɛkɛ kuay tia̱a̱ thi̱n kä ŋuɔ̱t duɔ̱ɔ̱r tɛɛ nhiamdan. Bia lɛ loc ko̱r kärɔ̱dun. Liɛmɛ yɛn diaal ɛ wee nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Kä jɛn ɛ lar ji̱ cukran jɛ mama koc ji̱n ci ben ji̱ raar koc ciɛ go̱r ci diet wec jiö bia raar. Nɔmɔ ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi luɔ̱ɔ̱k dhɔran. So ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ jɛ kä jiö ji̱ wër kɛ wä nhiam. Ɛ jɔw kɛɛl ɛ nɔmɔ mi ci la̱t. Ɛ mɔc ŋä kɛ sam ja ca report nän ŋa̱t kä page dan ca report. Mɔc ŋä merɛ jɛ mɔc merɛ ŋä 20 likes tɛkɛ ni tiɛ ca report nä jɛ nɔn jɔc jɛ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ la tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ rɔ̱dan luee. Ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ mama. Ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ wër kɛ wä nhiam. Ɣöö la go̱rɛ jɛ bia gaat kɔn bia kɛ luee. Mi tɛkɛ mi tuɔɔk cäŋ bia kɛ tiɛm gɔɔy cieŋ. Ruac ɛmɔ kɛɛl kä tin kɔn in tin ca lɔcdɛ ca tɛth kä ram kɛɛl mi ciek kɛ ram ɛ kamandan mi gɔaa. Bärɛ nyɔk kɛ ben kä Nyaacol ɛ la Tut Juɔt Cieŋ Car Köök. Mama Nyaacol, ci lɔcdä tɛth bä kɛ cuŋ ɛnan ci kam kɔ kɔn gaat. Palä ɣöö jɛn ni ci cuɔ̱ŋ jɔɔda kɔn ɛ Nyalel kɛ duŋ wur mi nan ci bä raar kɛ kɔ. Lakin ci riet ti gɔw cikɛ lat kä ci naath tiɛm ta̱a̱ nan tekɛ dhɔran. Min bä kulɛ lar yɛ nɛn. Kɔn gaat kɔn ruac kä social media ci min dee nɛy lat cakɛ jɛ päl. Mi tɛkɛ gat mi la yuth thok duëël kä ruac na cieŋa kɛnɛ cieŋa. Ɛ cuɔ̱ŋ a puc ɛ ɣöö dee ram mi di̱i̱t mi ciek kɛ ji̱ dee rɔ bä raar. Deri na jiön ɔ ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p nan a wä kɔn thi̱n. Community go̱o̱rɛ ruac kä yɛn i̱ di kɔn i̱ cɔal kɛ diëëth. Go̱o̱rɛ ruac ɛ puc ni kä diëëth wuni amäni diëëth mään. Go̱o̱r yɛn ɛ puc ɛ ɣöö yɛn bia bä raar, bia community dan bia ben ko̱r riak kɛ duɔ̱ɔ̱p jiɛn an a wee thi̱n. So ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ jɛ ba mi ciek kɛ ɣöö na merɛ ŋä mɔc kɛ saman ci merɛ ŋä mɔc kɛ la lar kɛ gat tuaŋ. Ŋa̱t kä pec ɛ tämɛ jɔc jɛ lɔ ɣöö cɛ rɛ mi ciaŋ a liŋ. Mɛr ŋa mɔc kɛ Sam mi tɛk kɛ ram mi liŋ jɔwdɛ liŋ yɛn nɛy diaal ti rɔ bek kä mɛ te piny. Mɛr ŋa mɔc kɛ ŋa̱t kä. Page a report. Tɛk kɛ ram mi ci. Wow. Cä likes cä kɛ nɛn. Ya, Mama Nyacol mi liŋ yɛn a gɔaa ba wek kɛ wä nhiam kɛ wä bä rɔɔdɛ cu garar. Mama Nyacol ci lat mi gɔaa ciɛ lat kɛ wä jɛn ci luk ciɛ thuk. A lat yɛn nan ci tuɔɔk kä kɔn cikɛ kɔn ji̱ tɛɛr kɛ rɔ. Kɔn dɔ̱r. Thil ram mi la gua̱n tɛɛr kɛ ŋak. Thilɛ jɛ. But nɛy diaal tin kɔn tin kuec kɛ jɛ liɛŋɛ kɛ la ja wa loc thuni dueli. Ba wee cieŋ a kɛnɛ cieŋ a kä wä ki̱t ɛmɛ te kɔn tin ci wä ki̱n mi go̱o̱r wee cieŋ a kɛnɛ cieŋ a koliw kɔn kɛ ciöt kɛn mi cɔal kɛ Nuäär. Mi tɛkɛ mi ciek kɛn ɛmɔ mi ci ben nhial gɔaa puc wee ben a yiŋ la bäk thi̱n kä bia ben a dhuk kɛ ruac thi̱n ci lɔcdɛ cɛ tɛɛr. Kanɛ luek yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ diɛɛr bi ram mi li̱eŋ kä kɔn gaat bi nɛy li̱eŋ. Bi ram mi lo̱w jɛ ɣöö bɛ li̱eŋ bɛ cuɔ cuɔth raar rɛy döör kɛ ɣöö bɛ cuɔ ŋa̱cni jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kään ciɛ ram kɛɛl kä nɛy tin kɔn tin dee luek. An cɛ yɛ bilɛ bɛl. So ti kɛn kɔn in dee go̱r ɣöö dee ruac thi̱n. Ci network dä ciɛ kä ŋa̱t kä dä ciɛ tekɛ problem ɛn täämɛ. Page ca report ɛ nɛy tin kɔn ala ji̱ tɛ̈ran. Tin lo̱kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ den ɛ tekɛ ŋa̱t kä. Cɛ cuɔ̱ŋ ɛ tit ala ɣöö jɛn ca report. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ jɛn an ɛ bɛ kɛ ŋa̱raar nɛmɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ guic yɛn ɛ. Lar ɛ mamani da̱rɛ lar ɛ kɛ tɛ̈th lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ lan an ɛ lar kɛ kɛn kä community dan an wiaa kɛ wä nhiam. Bi nɛy ti tɔt tin kɔn tin cɔal kɛ ɣöö kän tin go̱r kɛ ka̱n ɛ kɛn bikɛ liɛŋ. Kän ɛ lui̱k kä gaatkun tin kɔn ɛ ci cɛy. Kä mani nɛy diaal tin kɔn tin nhɔakä jɛ kɛn ɛ ɣöö bi pi̱i̱th bikɛ pi̱i̱th kɔrun. So jɛn nan dee go̱r dee mat kɔn bä rɔɔdɛ ku ga̱raar. Ɛ ŋuɔt kä rɔɔdɛ ni ga̱raar ɛ duŋ contribution ni dan ɛ lɛt kɔn ɛ kɛ kui̱ nɛn ɛ kɔn tin kɔn ɛ ca moc kɛ buɔ̱t. Ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ. Yɛn nɛy diaal tin kɔn ti te gua̱a̱th ɛmɛ tin ciaŋ a promise ɛn ɣöö jɛn.